isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naimbag nga oras yu amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo a George. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a George. May saakmet kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube ket may satoy programam kadagiti padpadaanak iti inaldaw. Naawi sakmet a nagsurat tapno innak ibinglay toy pakasaritaan ti biag ko a madama a pagdaldalanak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Agsubliak sa laangan ni abroad, George. Ha, ne. Tapay mo't Margie. Kalahat mo dahitan a desisyon mo. Masikuranak nga rod iti balay. Kan maysa, nagrigat ti awan paggadan na. Kang runaan iti amin, narigat ti awan kukwarta na. Di agbirok kay ti mabalin mo panggadan dito eh. Wano saan, agnegosyo ka laangan. Wan kumaa, ngambasit mat ti matgadan dito eh. Adayo amay mayat iti abroad, tadakdakal ti sweldo. Ay na, parehas mo't lang bakit. Apay, di mo. Ano dakdakal ti sweldom, kat dakdakal mo ti paggastusam. No mabalbalin, jak kuman kayat nga ginadayo tamanayin. Uray no di mo kayat, no isumat ti kayat ko. Awan mat lang mabalinam, George. Ha? Basta kayat kong agsubli iti abroad. Isu apalubusan na. Bakit? Awanan ti adu pay asao. Inton bigat matlaan, rugyakon nga ilakad dagiti papeles ko. Agsubli ka iji abroad kuna Marjay. Wan nanang, awan matla ang araramidok ditoy. Isang agsubli aklaangan iji abroad. Anya nga iti kuna ni George. Pinalubusan na kakadeng agsublay. Madlaw adi na kayat. Ngam awan maaramidan na ah. Siyak matla ang timatungpal nanang. Apay awan masapulam aya ditoy apagtrabahuam no bilang. Awan nga rod nanang. No adda ko madisaan ako nga agsubli iji abroad. Narigat ti awan trabaho na. Jak magatang dagiti kayat ko agatangan. Wan matkit di ah. Nasaysaya at ngagpaysaw no adamot bukod mo akwarta. Tapno saan ka lang amang namnama iti asawa manakaw. Husto kayo nanang. Malaksid nga da bukod ko akwarta. Matulungan kayo pay. Mapauitan kayo iti kwartayo. Kanda dumapay ang masapsapol yu diti balay. No kasta, nagpamanila gaya man, kay manugang tabakat. Wan, intulod ni George, nagrubot na itay parbangon. Talaga nga impilit latama ni Margie, kayat na. Ay, wan amumatan jay manugang ta. Saan nga agpaabak? Noan niya ti kayat na isulatan. Kasano, kit naturay mo't nga raw. Saan mo't akabailan jay anak ta atob nga rin? Day tangarod kaet. Isu asaan na abagay tinagan na a George. Ha? Ti maibagay kan kwa na anagan, ket Andres. Si kamot bakit? Lukwam mo't anak ta. Puno mo't lakay. Nga may naturturay ta asawa na. Anderen launay ni Marjay. Ket jay mo't anak ta. Itultulok na latan, akas jay ti trato ti asawa na kenkwana. Naita ti pangkitaa ba talaga anasing pa, di anak tabakay. Nay, si kamot gayam George Barok. Dumanon ka ah. Agtugaw ka. Ang yaman na. Imayak ta umay ko kumadamagan no imawag ka da kayo ta asawa. Wan, imawag mo't itay Barok. Kalkalpas milaang ang nagsarita. Ha? Apay ka day.
Ikwa. Diyak ngamin makontak ti roaming number na. Agraman ti messenger na. Kunaklakit din noon niya tinapasama ken kwa na. Ay, aguray ka. Barbarun samot nga agpaiso di number nga inusar na. Kasta ka di? Wen, amang ano nagsukat iti number, iso ako nam adi mo makontak. Urayom latan, ta amang ano awagan na kamutlaang dayjay. Sapay la kung ang ruta kasta. Masiguradok day tabarok. Wano saan, si kalaangan ti mangawag kenkwana. Mabiit laang taalaak ti cellphone ko, takitaam ti numero ngay naramat na. Anya ngay ti plano mita anak ko. Diyak maya mo nanang. Aging gayta, pampanunutak pa'y laing no niya tinagkurangak. Tapay akin hikayat mo ni Margie ti makisina kanya. Awan mo't makita ka nagkurang nga manak ko. Dayjay laeng no si kamot nga agpaiso ti ayan ti bitaw. Amangan no addamot kalukwan nga inaramid mo adimi amukin ni tatang mo. Kasano ako mamot ngayon nga garamid iti kalukwan? Kat amuyo mo't abalay trabaho balay laeng tayan ko. Sigurado ka? Wala nang, sigurado ak. Talaga nga awan. Promise. Ay ka talaga siguro asaan ang makontento ti asawam ken ka Iso a pinanawan na kan. Ay, nanang. Igaad mo kit ditag trabaho. Ipakitam ken kwa na nga uray sininaan na kan. Kabailam lata ti agpatuloy iti biyag. George, anak ko. Nanang, tatang, iso ni Joyce, nobya. Agmano tata, nana. Kasyan na ka ti Diyos, balasan ko. Kasyan na ka ti Diyos, anak ko. Ayun gayam, masikugan ni Joyce, iso nga inyawid kon. Ha? Masikog ko na George. Wala nanang. Pudnuti ko na ni George, nana. Diyak kaya ti agawid ijay balay, akas diti kasasaad ko. Iso asimuro takon akin ni George dito'y balayo. Anya ngay ti plano yu ita, anak ko. Agdan na kami agin ni Joyce, nanang, tatang. Ha? Ay, kita kayo si magkamu, anak ko. Adramot yung panunot yaw. Amo yung tinasayaat kung saan. Iso ada kayo nga rurin di makaamaw nga desisyon para iti magbagiyaw. Sa dino ti papanam, George? Mapanak ijenda pare Jackson. Birthday na ngamin ita. Agpapinikpikan ka no iji boarding house na. Anyan tumanen nga oras ti panagawid mo ngay? Na, Jack pala nakapampanaw. Ngam ti panagawid ko man ti bagbagang. Di ka unay manen agpakarabi, Amumot adandani ako nagpasngay. Wen, unay ka lagi tinaya. Mabitak lang ijay. Agawid akmit lang nga dagos. Sige, tama pa ako. Ay, agore ka. Nalipatak ka anti gitarak. Kunak man no ko na mga agawid ka adagos. Apay ngay nga itugot mo manen ta gitaram. Ay, kat agjaming kami mo't basit Birthday nga rod mo't di papanak bakit? Siguradwam lang ang agawid ka adagos, George. Wen, daanag mo na ya. Sige, tama ba na kon? Nagatang mo ka di amin, hindi ko na magatangam. Wen. Mala, itulog kang harutan ni di apartment. Tas saak tumot lang ang roomwar. Papanamanin Agpapa-extra ni pare Jackson. Ada ka nung amin biglang lakad na. Siyak ti mang-extrakin ko na iti pagsisitan na abari jaili. Anya? Amumot adandani akon agpasngay. Ngamday takit din set kas kadagig mo ti ipang pangrunam? Saan mo't nga iti kasta? Masaya ang anak lang amin. Siyempre, isupay mo't ati tangdan ko nga inayon ta iti usarin ta. Nang runa, kit kasta nga rod adandani ka nagpasngay. Sigurado adakkel agatan ti kasapulan into naganak ka. No kasta nga rod, sumurutak. Anya? Sumurutak ijay bar. Angam Joyce. Basta, sumurutak. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. No di mo kayat nga agapat ha.
Nagawid kamat bakit? Kunak man no urayon pa'y ngagpas nga di manugang tasakan to agawid. Nagsubli ak tulangan inton agpas ngayon ni Joyce Lakay. Ha? Marengrengak iti kanayon apa nagapad. Anya? Ne, kahit mo asawan, kanayon nga agapa da George kan Joyce? Wan Lakay. Anya nga mo ti pagapapaan da? Ay na kumkumpurmi Jakla impagarup akas jay gayam ti ugali ni Joyce. Ne, anya ti kahit mo asawan bakit? Sobra ti kinasilusan Anya? Day tatipod no Lakay. Di nakpay kat ibabainan Pagamuan ta apaan nalatan ti anak ta, nga awan mo't gapgapuna. Na, apay mo't ngay akas ta. Jakam mo masurunak pay kit din amang buybuya kadakwada. Kahit anyangay mo't ti kunkuna di anak ta. Awan kas iti sigod, kas latok mem, saan matagtagaray. Sumumbat mo't nukwa, ngam inton rinugyanan ni Joyce tinagsaw, tumal na mo't ti anak ta. Ay, na yan. Maumaak amang kita iti kasjay a sitwasyon da. Iso ang nagawid akaw. Urayak latan ti awag ni George. Sakto manen mapan ijay dagus da. Apay ngagbarsak kay? Sino manen takadjachat mo, ha? Ay, unay kan. Ninaanang ti kachatat ko. Damdamagan na no kumustakan. No kaano ka no ti palagpas ngay mo. Tapno amuna ka no kaano nga umay ditoy. Pidutam tinutbuk ngayong barsak ko. Sikat tinagi barsak, di sikat timang pidot. Pidutam kunak na Ulan. Iyag mo ditoy. Abay ko, apay ngagsipat ka ngay. Apay aya, kayat ka nga rod asipatan. Ada reklamon? Na, ay awan mon. Aguuyong kansa na talaga. Aguuyong asasawamat? Amangan mat no sikat ti aguuyong, George. Ay, yak amukan ka. Di ta ka malalan. Ha? Di nakpalawan! Agsubli ka ditoy, George! Hoy! Agsubli ka ditoy! Ay, una yan. No kaano nga dan anak da. Isumot tanti ka layo na panagapa da. Ay, wan nga rod Saan tumat ngamin amaaw-awatan ti ugali day jay a Joyce? Mapantantuman kit day jay dagus da. Tapay mag-insaw. Ay kat mapanta ka sa rita ida Magbagan ta ida. Ay nalalakay kan babakit dan insaw. Saanan masapul mabagbagaan pa'y dagijay. Nataengan dan, amudan ter aramidan da. Awan kastay palagi pantalat ta ida Uray nataengan dan. Magbagaan talat ta ida bakit. Nudenggan data, di na sayaat. Yung no saan, di saan. Apay nga itaka lang asumangpat, ha, George? Di mo ayan na-receive ti chat ko. Di mo imbaga nga overtime kami ita. Overtime tarupam? Alay ko, ti ulok. Nabukulang saan. Dahil tatirumbang iti ulbod akas kan ka. Alay ko. Nag-overtime tarupam? Kat no nakita ti post ni Mira, kadwam ida anapanangan iti restaurant. Di kalman na jay. Itang lalaking ngay pos. Oho, ulbod kakit di Talaga natangkan di astog mo. Uray awagam ida Wano saan itat mo. Tapno maamuam no anya tipod no. Ay talagang na-chat ko ida. Apay ti ko nang jak maarami dayta. Anya? Iso adi ka agkam-kam mali. Tanong maamuak nga ulbod ka. Talaga addakas ka kanyak. Dayta ti tandaanam, George. Pasensya kayo na talaga, nanang. Gamdya akong maanusan tanak yo. Nalaboysan ti kasi nga raramidan na. Sobra ti kinasilusan na. Ikan na amin aka ipapanandag iti makitkita na. Kahit, anya nga iti planom ita, George Barok. Nasaysayad siguro nagsina kamin. No ti kinasilusan na, maanusak pa siguro. Gamti jak maanusan. Kati panagkabkabil na kanyak. Isupay kit din ababa iti kumabil. No mabalbalain, jak kumakayat ti makibiyang iti dayta aba nagbarok. Nanang. Kabisadok maki din ati ugali ti anak ko. Iso ano anya ti desisyon niyaw, di iso nga ro ti aramiden niyaw.
Agyaman nanang. Nukunam adimon maanusan. Ay ket, pagsasaritaan tayo itinasaya at dagiti rumbeng mapasamak, iti kasta na ornos ti panagsinayaw baraok. Maawatan mat siguro ti kayat ko asawan, George. Sigurado ka din ni George iti day tapang ngedeng na bakit? Wan siguro kinasaritan ng samutan ti ina ni Joyce. Hey, una yan. Kaasilaang ti ubing nukasta. Wan nga rod Jay apo ko tati kakaasi iti kasjay nga aramiden da. Apay, talaga kano asaanan amaala iti nasaya at atungtungan bakit? Saan ka nung arudan? Nauma ka nun at alaga ti anak ta. Di na ka nun maanusan ti ugali ni Joyce. Kat no inyawid na amin ang akagawaan na dito'y balay. Kasanon ti ubeng? Day ta tinasken a pagsasaritaan tayaw. Isu asumurot tanto met inton matungtung da iti barangay. Ta inyo man sa kanumot ni Joyce iti kapitan nga uliteg na. Ay wala. Nasaya at mo't nga raw nung napanunod da nga inyo man iti kapitan ti barangay. Iti kasta, napimpintas ti saritaan. Wala kay. Isu mapantantumet inton madanon ti aldaw apan nakatungtung da. Day, apayan anak ko. Agdardaras ka mag. Sa dino ti papanam. Mapanag iti ospital nanang. Intaray da kano iti ospital tanak ko. Anya, nay, taapay ka now. Diyak amo nanang. Awagan kay tulatan, hintun mamok tinapasamak. Sige, tumapaan ako. Sige ay, agan-anad ka iti panagmaneho manakaw. Awagan nakto apaman ang makadanon ka iti ospital. Husto na anak ko. Di ka nagsangsangit, Juan. Ito hindi pagatang mo agatas yung daya pa. Idisom di talamisaan. Anya nga iti ko na ti doktor. Anya ka ti sakit ni baby. Adda ka nunumunya na. Anya? Atoy, sublatong mo. Tani, nabambanog akon. Itay ko pa'y lang nga isalsala. Tadi namot kaya ti maidisong. Ay kat ano sama talaga akas ta ti ubing. Tadakit nga rudpiman sa gubanit na. Wan, amok day ta. Ngam nabanugak nga rudan. Iso asublatong mamat. Yung mo. Si kamot ti agbantay ita tamaturo ka. Anya, ang amumot nga da trabaho kinton bigat. Dak mabalinta agpuyat. Agpadatalaang mat nga da trabaho na. Sumrekak mat inton bigat. Anya, kunak mano nag-leave ka. Saan pa'y? Tadyak mat amo confine gayam ni baby. Mala, siya nga ro din tagbantay. Agpakadak lang iti trabaho. Rumbang laang tasikaka nga ro ti ama na. Isong asika nga ro ti agbantay. Ay nakakaasi mo ti apo ko talakay. Ay, naku namon bakit? Rumbar umunag mata ni di ospital. Wan nga rod Basol day jay ajoys ti kasjay mapaspasamak iti ubeng. Ay na, di ka kadyag pababasol bakit? Apay kit dinasaan, kit isumot ti pundaw. Saan tamot nga amo ti husto ang makagapu ti nagsinaan da? Tila ang matside ti anak ta tinanggaganta. Di tapay mo't nangag ti side ni Joyce. Ay nasaanan anas kan adenggampay ti side ni Joyce. Taagdadatamot nga iso tinakabasaw. Bakit? Si kalangaruden mismo tinangibaga anasingpet jay anak ta. Ita, kasta man ang tibagam. Kasla jay anak ta pa'y titakas. Kasaritak tuban nga rod ni George intong sumangpot. Katuan ngam di mon gamdan nga ibaga nga agsinnobyanda. Tawanan namnama mapasamak dayta. Insaw. No adda dagiti siloso a lalaki, adamot silosa a babae. No adda kumabil a lalaki, adamot kumabil a babae. Isu ano maminsan makunak a patas laeng. Napagsaritaan mingarod a sustintuak laengen ti ubing. Agyan kenkwana iti Lunes agingga iti Huwebes. Sakto mat alaan iti Biyernes nga agingga iti Domingo.
Mayat met ti kasta a set up me. Iso na laeng takadag ito'y nauding al-al daw, agkarasubli kami meten iti ospital. Kanayon ngamin met a makonfine ti anak mi. Di mi ammo no anya ti sakit na. Kanayon anangato ti gurigor na. Saan met a masapulan dagiti doktor no anya ti husto a sakit na. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, George. Ken ka pagayam, George. Nasaysaya at siguro no kasaritam ni Joyce ta agpakonsulta kayo iti doktor. Panagkunak ngamin ket adda sa bali a pagdaldalanan na isu akasta ti ugali na. No kabalan nyo pay nga ornosan ti amin, aramidan nyo. Ibabayo pay laeng dagiti pride yo. Ngamin kakaasi ti anak yo. Iso ti aglaklak am iti sakit. Iso asapay la kumata agpanunot kayo adwa. Kas nakunakon, no kabaalan nyo pay nga ornusan, aramidan nyo. Angem no talaga adiyon kabaalan nga ornusan, anyangay nga rod. Talaga siguro akasta tinaituding agasat yung. Kat sapay kuma, tano saanan ama ornos ti amin, aramidan nyo latta no anya ti rumbang. Alakastan pagayam, George, kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan.